Һеҙҙең эфир аша ҡотлау сәлемдәремде Баймаҡ ҡалаһында йәшәүсе әсәйебеҙ Гөлшат Мәүлетҡол ҡыҙы Солтанғоловға еткергем килә тип башлана сираттағы хат юлдары. Кеше нисә генә йәштә булһа ла бала булып ҡала. Беҙ ағайым менән күптән буй еткереп үҙебеҙ инде бала үҫтерһәк тә тыуған йортобоҙға ашҡынып ҡайтабыҙ. Унда беҙҙе ҡәҙерле кешеләребеҙ атайыбыҙ һәм әсәйебеҙ көтә. Аллаға шөкөр, тыуған йортобоҙҙоң ҡотон һаҡлап, усағын һыуытмай, һүндермәй беҙҙе гелән тәмле аштары, йылы ҡосағы менән ҡаршы алыусы әсәйебеҙ бар. Ҡәҙерле әсәй, һин минең донъялағы иң ғәзиз кешем. Һинең кәңәштәрең, әйткән һәр һүҙең минең өсөн бик ҡәҙерле. Мине маҡтап ҡанатландырыусы ла, кәрәк саҡта тәнҡитләп әрләүсе лә, эс серҙәремде бүлешеүсе лә, ярҙамсы ла, кәңәшсе лә. Ҙур рәхмәт ошо донъяла барлығыңа. Ныҡлы һаулыҡтан, шатлыҡтарҙан айырмаһын Хоҙай һине. Ҡәҙер-хөрмәт күреп, яҡындарыңдың ихтирамын тойоп, оҙон-оҙаҡ ҡыуанып йәшәргә ятһын. Атайыбыҙ Зәки Сөнәғәтулы менән тиң ҡартайып, беҙгә улығыҙ һәм ҡыҙығыҙға, ейәндәрегеҙгә үрнәк, кәрәк һәм терәк булып йәшәргә лә йәшәргә ятһын. Оло ихтирам менән улығыҙ, киленегеҙ, уларҙың улдары Алан, Данил, Эмиль исеменән ҡыҙығыҙ Эльвира, ейәндәрегеҙ Данис һәм Рамаҙан. Хөрмәтле Гөлшат Мәүлетҡол ҡыҙы, яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн матур йырҙы һайлаған. Рәхим итеп, тыңлағыҙ. Йәшәйем, был тормошто тәмләп үсәмен, күңелемә йыйып барам донъяя мен. Йөрәк менән йәшәйем, бер нимәгә лә бирешмәйем, юлда шатлыҡтар, бәхеттәр өләшәмен. Йәшәү ҙур бәхет. Asayı